Sampurasun, sahabat semua, ketemu lagi dengan saya di channel vlog Masep. Saat ini saya berada di Pondok Kebun dan baru bangun sekitar sekarang jam 7 pagi, jam 7 lebih seperempat teman-teman. Oh ya teman-teman, mudah-mudahan teman-teman semua, sahabat semua dalam keadaan sehat ya, tidak kurang sesuatu apapun, siapapun, walaupun. Saya doakan semoga teman-teman semua dalam keadaan sehat, diberikan rezeki melimpah, diberikan kesehatan, dijauhkan dari segala mara bahaya. Oke teman-teman, saya lapar, kita bikin air panas dulu, nanti kita makan seadanya teman-teman. Kita ngambil kayu bakar teman-teman, ini kayu bakar dan kita udah ngambil air untuk minum.
buat lalapan teman-teman, kita makan. Nih kawan-kawan, jadi gubuk ini berada di tebing. Ini bisa teman-teman lihat. Ini berada persis di bawah tebing ya. Di bawah kita ini ada aliran air. Sumber air ini airnya lumayan jernih teman-teman. Coba kita lihat dalamnya. Ini tunggu di sini teman-teman. Nih, ini pakai kayu lagi tuh. Kalau ke bawah itu sampai itu tebing ke bawah curam teman-teman. Tadi saya di sana tidur sangat nyenyak sekali ya teman-teman. Makan kali ini kita alhamdulillah ada telur ya teman-teman. Telurnya lagi kita rebus dulu. Ini penampakan dari samping sebelah sisi satunya lagi ya teman-teman. Nih, di bawahnya tuh curam semua. Dan di bawahnya itu ada mata air. Kita masak dulu teman-teman. Ini ada bawang merah. Ini ada kunyit. Ini ada bawang putih. Ini ada cabai. Nah ini ada apa namanya, muncang. Ada muncang itu kemiri teman-teman.
Kita sekarang berada di bawah pondok gubuk kebun, teman-teman, gubuk sawah. Nih di bawahnya tuh seperti ini. Dan di bawahnya lagi ada aliran air. Ini teman-teman. Kita tumis dulu bumbunya, kawan-kawan. Wangi. Apinya ini kegedean. Kita matikan sedikit. Kita kasih bumbu, teman-teman. Kasih gula merah. Segini aja. Kita kasih micin sasak. Udah cukup. Garamnya tadi udah kita kasih ya. Pas ngulek bumbunya, ngulek bawangnya sudah dikasih garam. Nanti kita coba lagi. Kita coba rasanya enak apa enggak.
pas